Ndai bakti ndai ja ndai. Ula kari timbangindu je pa enggo maler kidahken bagi Pancur Salima rena. Tar nonton enggo kidah merngap aja sebab enggo bencah. Enggo bencah mak tayangen. Landek be kita kerina pernanden. Cinder kita kerina. Iya. Iya. Hah? Enda penghibur nenda. Iya. Lo ka maka landek nari harus enak aja rusur seger. Iya. Bagenda pe perlu ia siban sekali persadan. Gelah ersada tendita kerinana, piher pertendinta, lit pe pinakit kirimen untuk kuta tenda, la itakenna bibi. Lo gendang persadan bagenda. Si latah ka pe bibiku enda ndai. Berdiri kam ya. Ai la kam berdiri bas loudspeaker ah kam cinder datas. Aku la kak kutah nari, ndai oi ningkena, si gundari ndai ka surung bage. Em kari si kupengadi gendang e ngolihi. Enggo bagi anak SD, suruh rende depan kelas. Matahna lagu kai pe. I bas jam paksa berngi nari kutken mbergeh-mbergeh e. Labo la tampilang, udane pe labo jadi imbang gelah pulung. Si berbertengna kita ngerana arah jange nande Kabupaten Erbere Belas. Terkhusus lebe kam kekelengen kami nande Biring Mama Karo. Kam rukah, ula tawai ku masun. Enggo kam minem nande. Nande Biring melias metami, melias dua berngi, keleng kel ateku, jadi kel ateku. Adi benaken nande Cirlai ndai enggo erguridak-guridik bas pentas e. Gelah terhibur min ate kam karina. Lagu kai pe nge ndai kulaguken sekalenda. Bapa Cirlai ndai enggo me mulih. Aku ndungi gendang e beru Silima, merga Silima. Merga kak nduk rumah, kenapa pagi sekolah kak? Jadi kelang-kelang ranan tena, ndai landek bersama kita nindu. Tapi kutatap beru Bangun e, lanai kidah kam gelungung. Ndai suari ndai terkam dutendu Pa Cirlai ndai. Bas berngi enda lanai kidah kam ngerana sayang. Makilah enggo kenca je nande kabupaten e, lanai kidah kam mekek. Tapi babo si e si pentingna gelah mejuah-juah kita karina ron. Kai pe la menukuren, ya. Nggeluh enda gua apa pe lit. Landek kita ningku lang nindu. Aku la robot bibi, ngatak piga jam lah ngasup bagenda. Turang, ndai nari kidah kita ngil-ngil. Ma nge lit ukurndu ntah nukur kacang iting. Mare be kita nukur kacang. Di sebelah kiri ini ada kacang dua kalinci. Nanamna pe seh kel nge tabehna rasa bawang, rasa donat kai pe nge lit. Ande, ande, ande. E maka bage permen nakku Trisna Sinta. Kam ka nge enda rende permen bibina. Nde-nde kade-kadenta si nterem e karina. Ngasa-ngasa ia besur, ngasa-ngasa ia muta, ngasa-ngasa ia bosan. Ja kari ngadina gendang e, je ka me kari ngadina perkibot e. Maksudna radu ngolih ta kerina bage. Kita me lenga ngolih. La ngadi perkibot e dahndu. Ja kenca nampil enggo nge mecek kibot. Suki-suki tengah langkat e ia kidah lalap nake. Sangana kuak datas bintangndu e, Pak e. Mbera-mbera dak rejeki kam terus menerus, sayangku. Jadi lebih bermakna budaya Karo, perkibot terhits termantap se-Langkat gundari. Yah, pengalemi gendang ena. Kalian nggak sekolah besok, nakku? Kalau enggak, bergoyang kita, ya. Jam kita belum sampai jam 10. Eksploitasi anak lewat jamnya hanya jam 10. Sebelum jam 10 boleh kita joget dan landek, ya. Hah? Tidak. Oh. Kelas piga ini, anakku? Kamu kelas berapa? Ini, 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 ini. Satu SMP. Nggak betul itu. Betul itu. Aku mau nanya dulu. Apa rumus mencari lingkaran? Apakah pi kali R kuadrat atau 2 kali pi kali R? Mana? Ah, nggak ingatnya pun nih. Kayak gitunya. Ini kelas berapa ini, yo, coba? Ya, you, you. Sama. Kita ngomong aljabar, 2X kuadrat kali 3Y sama dengan berapa? Ih, lupa dia. Siapa saya, nakku? Pelatah lupa, keteplak, keteplak, weh, weh, jembleng. Enda me generasi lato-lato ndai nande. Pelajaran lanai bo singet. Taren gadget Android lato-lato. Bab sada pe lanai bo singet pelajaran e. Langa di masa dulu lah kan kerpaik, kerpaik kan guru e nai. Ih, gundari lanai bo banci aron. Belajar kena bagus ya.